Halo, assalamualaikum, Mam Tante Brosis. Apa kabar pian semua? Semoga kabar pian semua sehat dan bahagia. Nah, kali ini ulun Restapis Channel berkunjung ke farm ikan cupang beromset puluhan juta rupiah, yaitu Hasbi Betta Farm di Martapura, untuk melihat ikan-ikan cupang kekinian di tahun 2021. Oke, Om Tante Brosis, ikutin terus video ulun kali ini. Namun sebelum mulai, alangkah baiknya pian klik tombol subscribe, like, comment, and share channel ulun ini agar ulun semakin bersemangat dalam memberikan informasi mengenai dunia perikanan di Kalsel. Selamat menonton. Assalamualaikum. Tapi saya masih, masih potensinya. Artinya kalau di sini ini, Om, masuk botol tuh umur berapa, Om? Umur 2 bulan. 2 bulan lah. 2 bulan dan masuk. Nah, Om, kalau masuk botol ini, Om, pertumbuhannya sebujurnya kalau lawan di ludukan tuh cepat ganalnya tuh berpengaruh lah, Om? Berpengaruh. Lebih cepat mana, Om? Botolan. Oh. Lebih cepat botolan. Masih di ludukan. Artinya mulus turun botol itu sudah. Masalahnya botolan ini kan ruangan agak luas. Air berganti. Air berganti terus setiap minggu, seminggu sekali. Pakannya fokus, Om, lah. Pakan fokus, berabutnya. Kada berabut. Ini apa nih jenisnya, Om? Kayak gini. Mantap, pensi. Pensi kan nama. Misal kayak ini, Om, harga partai kah harga ecer yang sudah di sini nih, Om? Yang kayak ini, Om. Ini harga ecer. Ecer lah. Mulai berapa yang termurah, Om? Ini dari harga 50 sampai 100. Misal, Om, lah, kayak ini, no. Ini kena berapa kayak ini, Om? Itu kenanya 100. 100. Artinya yang 50 modelnya? Modelnya yang 50-an. Ini yang di bawah itu. Yang ini 50-an. Ini. Beda anunya ya, Om. Untuk di sini nih, Om, yang ada di sini semua ini hasil breedingan sendiri, Om, lah? Hasil breedingan sendiri. Ada berapa jenis, Om, yang pian breed, Om? Banyak. Nemo, Galaxy, Koi, Multi, Luring, Avatar, banyak yang lain-lain. Cagaran ke depan yang 2020, 2021, Om, harga cupang ini naik kah? Apa tetap kah? Apa turun kah? Kemungkinan di 2021 nih, Om, apa ada tren baru misalnya jenis cupangnya lalu harganya kalau naik lagi? Insya Allah harga kami naikkan dulu. Mungkin karena permintaannya bagus juga kan, mungkin. Dan 2001 ini insya Allah motif-motif yang lain, jenis yang baru itu. Di pembesarannya apa, Om? Pakai apa sih, Om? Di dalam akuarium di sini. Kalau yang di akuariumnya pakai anu, Om, pian befiltrasi kada? Kada. Nah, kayak satu kayak ini berapa indukan, Om? Satu kah? Dua ini satu indukan. Oh. Jadi dua akuarium satu indukan, dua akuarium satu indukan. Banyaknya jadinya, Om, lah. Untuk yang indukan pian breed, Om, bisa kawa, bisa sampai bisa sebanyak ini nih, Om. Biasanya umur berapa, Om? 5 bulanan. 5 bulanan. 5 bulanan sampai 6 bulanan. Untuk untuk indukan yang pian breed, Om, apakah yang dari lokalan kita jua kah sudah, apa pian nukar bibit impor gitu nah? Beli bibit impor? Dari lokalan. Dari lokalan juga. Sudah dari lokalan. Ini apa nih, Om? Itu nemo, nemo. Kalau ini koi cooper. Ini yang di botol-botol sudah lah. Itu yellow fancy. Jadi rumah ini khusus ini aja, Om. Khusus ikan cupang semuanya. Ini rumah sorangan, Om lah. Rumah sorangan. Alhamdulillah kada ada biaya sewa ya. Kalau yang surut-surut tuh kenapa, Om? Itu sudah Sudah disortir tadi. Sortir, itu ditaruh di depan tadi. Oh. Jadi dari sini ke situ dulu, Om lah. Iya, iya. Sortiran. Nah, yang nyortir Bro Arbi dan siapa tuh? Bro siapa tuh? Sule. Sule. Iya, Sule. Untuk selanjutnya naik ke botol-botolan. Untuk biasa, Om, yang mengambil partai ini siapa, Om, anunya, dari luar daerah kah? Apa dari daerah kita sini jua kah? Banyak dari daerah juga banyak. Nggih, nah. Nggih. Masuk, kada apa-apa, Bah. Nggih. Kenapa? Dia merangsang. Ini yang Ya, beda-beda lah. Biasanya tuh pang main jua kan. Nah, itu Kayak apa? IBC tuh pang main jua. Pom itu kalau untuk IBC dia minimal 180 derajat, nggak terlalu lebar pun kan, tapi itu masalah. Artinya warna. Yang penting kesempurnaan dari postur tubuh, form, habis itu dasi. Pokoknya ikan masuk tuh kan nilai 100 nanti, nah yang paling sedikit minusnya itu yang juara kayak itu. Simpelnya tuh kurang lebih kayak itu, Bang. Kalau yang jar orang dari penilaian tuh warna balance tuh maksudnya kayak apa tuh, Bi? Balance tuh misalnya di anal ada tiga warna. Iya. Habis itu di dorsal itu untuk kelas multi atau AOC bisa juga. Pokoknya di anal tiga, habis itu di badan tiga, di dorsal tiga, di ekornya tiga. Oh, kira balance tuh terus kayak channa yang kiri kanan harus sama. Kanan kiri juga harus sama. Oh, susah artinya gitu. Iya. Dasar punya seleksi itu paham kan? Biasanya lebih ribet, Om. Semua yang ikut lah di kelas IBC harus keluar balance tuh. Itu kelas-kelas tertentu aja, Om. Kalau apa namanya, kalau untuk kelas dasar tuh biasanya lebih ke cari yang no iris, no wash gitu, gitu aja. Termasuk waktu sudah disortir ini, Om, langsung jantan betina lah. Iya. Ini salah-salah sekali breed lagi apa terkuper nih. Salah-salah sekali breed lagi apa terkuper kan? Coba yang lihat di sini. Iya. Avatar tuh jarnya nyamannya nyarinya di mana? Di koi kah? Bahannya tuh Black Koi, Om, untuk Avatar tuh pertama di Black Koi Galaxy, dia tuh base gelarnya karena dagingnya hitam. Black Koi itu kan bawa daging hitam loh, Om. Jadi lebih mudah di situ. Biasanya kalau orang yang nggak tahu kan harus nukar Avatar. Iya. Kita tuh kadang ada Black Koi ngebreed nih. Nah, yang base gelarnya tuh ada rontok sedikit itu di-breed yang mirip-mirip Avatar, iya, gitu nah. Nah, itu di-breed lagi kan di F2 atau F3 baru nemu. Bisa nemu daripada beli. Kalau memang ada duitnya ya kada apa-apa, beli kada apa-apa. Cuman kan kendalanya sekarang, Om, banyak ini orang mana Avatar nih apa banyak kena tipu tuh nah, Om. Sekalinya base gelan apa, base gelan apa, ya belum rontok ya. Itu Bang Om ai. Makanya kita nukar Avatar nih umur berapa, Om, kalau dari Ian tuh? Size indukan, Bang, menurut Size indukan lah, ya lah, jadi fix kada berubah lagi. Mutasi. Tapi kadang ada juga, Om, yang kada duduk genetiknya. Iya, yang habis di-breed tuh base gel. Berubah ya jadi base gel. Banyak kayak itu yang pas yang di kita di AZ semalam tuh nah. Iya. Yang ketahuan buan ain segala. Imbah di-breed berubah ya jadi base gel. Ada juga yang dari pampir timbul totol-totol ada jelas yang hancur tuh nah. Iya. Padahal nukarnya kan lumayan harganya. Itu kan masih hanyar-hanyar Avatar, jadi orang tuh dipikir kayak apa pun tuh nih ada Avatar gitu nah, supaya kalau dapat harga yang dijual lah itu kayak itu. Kan masih bulan Agustus tuh kita lihat itu. Untuk pemasaran, Om, tuh pian lewat mana, Om, anunya? Maksudnya online kah, offline kah? Itu online, offline juga. Untuk offline artinya datang ke sini, Om, lah. Datang ke sini orang. Untuk ke sini, Om, bisa langsung datang kayak itu aja kah? Terbuka umum kah? Atau janji dulu? Terbuka umum aja. Oh. Nah. Ada aja orangnya di sini. Kada bubuikan lah. Ya. Kada bubuikan. Gasan indukan yang dari pian, Om. Seasalnya, Om, indukannya tuh tadi kan mun takunnya ada nuka pakai lokal kah atau impor gitu loh. Nah, misalnya jar pian tadi kan pakai lokal. Nah, nukar di sini jua kah atau datangkan dari Jawa misalnya gitu nah, dari luar pulau? Asalnya datangkan dari Jawa juga. Dari Jawa sudah berapa kali ngebreed anakannya jadi kada Nah, artinya di wadah pian ini sekarang nih saat ini sudah F berapa tuh anunya? F3. F3-an sudah mah. Artinya indukan-indukan yang kebanyakan dipakai sekarang sudah yang hasil dari breed-an, anunya lah, dari breed-an sendiri dah makanya. Sendiri. Untuk indukan yang pertama masih ada tadi, Om? Masih ada. Yang di dalam tadi, Om? Yang di dalam. Dari hasil breed-an pian nih, Om, ada yang sudah pian umpat-umpatan kayak kontes gitu? Sudah ada. Sudah ada lah. Yang pernah ikut kontes. Ini nah tukang bawa nih. Dan bahkan sudah kita pernah menjuarai. Ya, alhamdulillah. Nah, untuk biasanya, Om, kalau yang sudah dijuara kayak itu nah, Om, apakah pian jual apa di-breed, Om, biasanya, Om? Itu di-breed. Di-breed. Kalau sudah mendapatkan yang diinginkan, yang diinginkan, baru bisa kita jual. Oh. Beda harga ya lo, Om, antara yang pernah juara lo. Beda. Beda harganya. Mau habang-habang nih apa nih? Nah. Lain. Kadang, kadang, kadang. Nah, ini seru ke tempat legendaris yang hanya kita bisa lihat tembok. Sebulan lebih banyak yang mati, no. Cuaca kan kemarin. Ini satu, dua, tiga, empat, lima. Banyak, Om. Cuman banyak yang mati kan musim ini. Salah satu tempatnya berapa? Kurang lebih kalau yang standar gak matian kemarin kurang lebih 500 sampai 800 ekor, bahkan ada yang 1000. Tapi masih dirawat? Masih, tetap dikasih makan, makanya saya dibeli. Ini kultur kutu air, Mas. Jadi kita kultur kutu air pakai ini. Caranya saya lupa, kalau makan itu pakai pisang, pakai molase, sudah. Dihujankan pun nggak apa-apa bakterinya. Ini pada itu kalau outdoor matinya hujan kan hilangan. Jadi apa? Berhubung ini awas ya. Biasanya sekali panen itu satu timba 25 kilo tuh. Setengahnya penuh tuh. Karena belum blooming kan. Nah, ini ada black samurai. Yang selo masih ada nggak? Tuh, 4.000. Nah, cuma ada warna transparan ini. Tembong Beta Channel. Anak apa? Yang di pasar. Bagi dua. Bagi dua. Oke Om Tante Brosis, sampai di sini dulu video ulun kali ini. Semoga video ulun kali ini bisa bermanfaat. Adapun kesalahan informasi yang ulun sampaikan bisa pian tulis di kolom komentar. Sampai ketemu di video ulun berikutnya. Ulun undur pamit. Assalamualaikum.